Үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киин тэрээһининэн Чурапчы улууһун үөрэҕин тэрилтэлэригэр Саха сирин ийэлэрин күнүгэр аналлаах декадаҕа араас сонун интэриэһинэй дьаһаллар ыытылыннылар. Алтынньы уһаттыс күнүгэр Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр Ийэм мөссүөнэ оҕолор уруһуйдарынан выставка буолан ааста. Үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киин иһинэн үлэлиир Дархан үҥкүү бөлөҕүн Оһуохай ансамбль толоруута кэлбит ыалдьыттар, оҕолор болҕомтолорун тарта. Салайааччы Елена Петровна Сивцева Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Декада ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Анастасия Даниловна Спиридонова, Чурапчы улууһун үөрэҕин салалтата, иитэр-үөрэтэр уонна эбии үөрэхтээһин отделын начальнига Собакина Алина Ивановна, Үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киин салайааччытын солбуйааччыта, Муосчут кыыһа Айылгы Пинигина, Афанасий Петрович Мунхалов аатынан картина галерея салайааччыта. Уруһуй түмүгүнэн сертификат кыайыылаахтарга приз үөрүүлээх быһыыга туттарылынна. Бу выставкаттан, бу картиналартан хаамый тугу өйдөөн хааллыгытый? Оттон идэлэригин, эбээлэрин, кыра оҕолорун. Антон эн? Баабабым уонна эһээбим уонна эбээбим. Эһээ манна кыттыбыккыт уонна кыайыылаах буоллугут да? Үөрдүгүт да? Үөрдүбүт. Спасибо. Үтүө күнүнэн эһиги ааккытын-суолгутун билиһиннэриэххит дуо? Так, мин Бабиченко Петр Алексеевич диэммин, Кытаанахха физрук учитель. Мин атым Ева Бабиченко, ити оскуолаҕа үөрэнэн Яковлев Василий Семенович Яковлев Далан аатынан. Хаһыс миэстэ буоллун манна кыттаҥҥын? Иккис миэстэ буоллум. Сөбүлээтигит то выставканы? Сөбүлээн баа буолла. Оҕолор үчүгэй уруһуйдууллар эбит. Кыра оҕо диэтэххэ олох үчүгэй ис хоһоонноох баай туохтар эбит. Уруһуйдар бааллар эбит. Сөбүлээтим аҕай. Бэйэн тускунан карта кэпсээр, ханта сылдьаҕыный, ким диэҥиний? Иванова Идабын Кытаанахскай шостун кэлбитим манна күрэхтэһэ. Хаһыс кылааскыный? Төрдүс. Уруһуйу манта ханна турарый? Аллара. Хаһыс миэстэ буоллун? Бастакыс. Бастакы буоллун да? Маладьыас, аҕардалыыбын. Хантан сылдьаҕыный, ким диэҥҥиний? Мен Кроникова Ина Кытаанахтаһын дьон. Бу уруһуйун ааты ким диэний? Мой портрет моей мамы. Хаһыс буоллун буруһуйгунан? Бастакы миэстэ буоллум. Ай, аҕарда, маладьыас. Үтүө күнүнэн ааккытын-суолгутун билиһиннэриэххит дуо? Үтүө күнүнэн мин Слепцова Вера Яковлевна диэн Сылан учууталабын. Сылаҥҥа технология зоочутала буолабын. Бу выставканы туох дии санаатыгытый? Тон наһаа үчүгэй выставка эбит. Эдэр оҕолорго, оҕолор талааннарын билэргэ, дучум оҕолорго ночой баай эбит дии санаатым. Оҕоҕут манна хаһыс миэстэ буоллай? Мин оҕом үлэтэ бастакы миэстэ буолла Макарова Дина. Үтүө күнүнэн ааккытын-суолгутун билиһиннэриэххит дуо? Макарова Динаровын. Хас класска үөрэнээтий? Алтыс класс. Уруһуйгутунан хас миэстэ ыллыгытый? Бастакы. Ээ, эҕэрдэлиибин. Уруһуйгут аата кимнээний? Как выглядит моя мама? Бу выставканы сөбүлээтин дуо? Үчүгэй. Хантан сылдьаҕыный бэйэн? Сланский средний ЗУШ. Эҕэрдэлиибит манна кытыыккар. Баһыыба. Үтүө күнүнэн аатын холгун билиһиннэр эрэ. Максимова Яна диэн аттахпын. Бу уруһуйун туһунан карта кэпсээр тугунан уруһуйдаатын, хантан маннык вдохновение ыллын? Ата бу уруһуй мамам миэхэ таҥас тигээччэр уонна туох остуолга. Төһө уһуннук уруһуйдаабыккыный боруһуйгун? Ну, а так кыратык өр диэххэ Наһаа буолбут олох. Афанасий Петрович Мунхалов аатынан картиннай галереяҕа уһуйаан оскуола оҕолоругар туруоруллубут выставка алтынньы хүббэхсис күнүгэр диэри туруоҕа. Оҕолор, төрөппүттэр, ыалдьыттар кэлэн кэрэ эйгэни көрүн, сэҥээрин.